Te sram sad sa mnom na kavu ići. Ja sam Maša i dobrodošli na Mesh & The Beauty. Za početak vas odmah molim kliknuti subscribe, kliknuti like, jer ćete upravo sada vidjeti kako se radi vampirski tretman. Dakle, to vam se radi, vidjet ćete, vrlo je slično kao botoksu i hijaluronu kad vam pikaju u lice, ali nije tako. Znači, uzet će mi krv, odvojit će plazmu i onda će moju krv zapravo stavljati u lice. Malo me je strah. Ne bih htjela da krivo shvatite, jer ne promoviram botokse, hijalurone i ne mislim da to meni treba, ali zapravo će nam doktorica Elena objasniti šta će zapravo mom licu napraviti taj vampirski tretman, a da ja više ne pričam, ajmo mi unutra pa ćete vi sve vidjeti kako će to izgledati korak po korak. Strah me. Biće puno injekcija. Tu. Znam da tretman traje 10 minuta. Ono što sam saznala je da uklanja one pigmentacijske mrlje koje ja imam od sunca, da je dobro za, kako se zovu, ožiljke od akni i općenito da te malo onako razbudi, probudi. I da počne djelovati nakon, mislim, mjesec dana da se zapravo vide prave promjene. Uglavnom sve sam se raspitala, to vam je jako bitno ako idete na tak neki tretman, da malo pogledate vide i da se raspitate na šta idete, a ne na neviđeno. Ok, ono što ja znam o PRP tretmanu, ili PRP, jel tako se zove, ili vampirski tretman, znači da poboljšava kao strukturu kože, da uklanja ove pigmentacije od sunca i da izgledaš kao probuđenije, malo onak svježije. Tako je, znači to bi bio jedan potpuno prirodni tretman koji kao, možemo to shvatiti kao jednu svježinu koži, odmornost koži. Znači mi pokušavamo kožu držati tako svježom, mladolikom još dugi niz godina. Znači to je nešto drugačije od, na primjer, botoksa i filera gdje mi uzrokujemo promjenu koja se vidi kroz dan, dva, tri. Mi ovim hranimo dubinski tvoju kožu tamo gdje serum i kreme i ostale stvari, maske koje koristimo u preparativnoj kozmetici uopće ne mogu doći u taj duboki sloj kože. I počinje djelovati nakon, zapravo najbolje promjene se vide nakon mjesec. Pa tako je, da, to je nešto što se može shvatiti kao jedna ozbiljna njega kože dugotrajna. Znači to je nešto što se treba svakako ponavljati 3 puta da bi se vidio jedan lijepi rezultat. Mi sa tim svakako možemo i recimo ožiljke od akni, smanjivati hiperpigmentacija lica i davati generalno koži jednu svježinu, jednu odmornost, stvaranje novih krvnih žila, novog kolagena, elastina i tako. Kom bi preporučili taj tretman, za kog bi to baš posebno preporučili? Pa znači to bi bilo za žene koje razmišljaju o nekakvoj anti-age njezi, žene u kasnim 20-ima pa nadalje, znači to je neko što nema dobne granice od nekakvih 20, kasni 20 i pa nadalje, u svrhu anti-age njege. Ako se radi o nekakvim korekciji nekakvih kože od ožiljka od akni, to se može raditi ranije s obzirom da je to potpuno prirodno, samo koristimo tvoju krv. I koliko bi se trebalo tretmana odraditi onak za nekakav pravi? Pa 3 tretmana svakako. Svakih, recimo? Ovisi o tipu kože, ovisi o tako je, da li radimo za ožiljke od akne, da li radimo za anti-age, da li mladoj osobi poput tebe ili pak nekoj ženi od recimo 50 godina, znači jako su različite razmaci između tretmana, ali u svakom slučaju to je nešto što se treba raditi, ponavljati, mislim, stvari koje nas... Ok, znači prvo ćemo izvaditi krv, onda ćemo staviti nekakvu kremu. Tako, stavit ćemo anestetičku kremu. Ti ćeš malo odmoriti, za to vrijeme ja ću pripremiti krv i nakon toga imamo jedno 10 minuta. Ok, jel boli tretman? Ništa ne boli, zato ćeš držati jedno pola sata anestetičku kremu. Ugodno je. Dobro. To je to. Može, i ajmo. Ajmo. Mi ćemo sad uzeti samo ovaj tu žuti dio. Aha, ok, to je plazma. To je plazma, da. Ok. Znači, tretman traje sad kad to se namestimo, sad 10 minuta. 10 minuta, da. Ništa. Ništa. Dobro? Da.
Znači, fakat ne mrem ovakva na kavu. Ali te sram sad sa mnom na kavu ići. Uglavnom, završio je tretman. Kakav mi je bio osjećaj? Nije sad nešto onak da totalno sam opuštena, ništa me ne boli. Osjećaš to kad ti stavi iglicu i malo ono kad ju izvadi onda kao, a ne znam kako bi to rekao, osjećaš malo kao bol nakon toga, ali ništa nije ono neizdrživo, ja sam fakat ono osjetljiva na bol. Sad sam evo ovako vidite crvena. I kažu da će proći negdje kroz 3 sata i da je moguće da se pojave modrice, ali ja ću vam to snimiti sebe sutra dan. To bi bilo to, kao što sam rekla, znači u opis videa ću vam staviti sve informacije oko toga i to je to. A mi idemo na kavu. Evo samo da vidite, drugi dan apsolutno nemam ni jednu točkicu na licu, imam samo malo podačake, evo. Ali fakat, doslovno mi se povuklo sat vremena nakon ovog zahvata, tako da moje lice zaista nije uopće reagiralo. Pretpostavljam da je individualno kod svakog drugačije, naravno, eto ga, ali ovo je moje iskustvo, dakle, nijedna točka.